Hello，聽到嗎？OK，我係 Ryan。咁咧，我哋繼續去到2.4，咁就講 quadratic，咁就講 quadratic graphs 啊。咁即係話，嗱喺 IAL 咧，我哋要知道咧，OK，如果一個 function，OK，係呢個 form 嘅 ax square 加 bx 加 c，咁佢係一個 quadratic function。如果我哋將佢 plot 成 graph 嘅話咧，係一個 parabola 嚟嘅。parabola 即係咩樣啊？即係咁嘅樣，即係咁嘅樣。OK 呢個咧我哋叫少少口 happy face，因為咧苦瓜乾 sad face 好，咁我哋幾時知道佢係少少口定苦瓜乾咧？咁第一樣我哋要睇嘅就係 x square 嘅 coefficient，即係睇 A。OK， 如果 A 咧係大過0嘅，係 positive number，咁我哋嗰個 quadratic function 個 graph 咧就係少少口啦。OK， 如果佢個 A 係 negative number 負數嘅，畫出嚟佢就係苦瓜乾樣啦。OK， 好，除咗呢樣嘢係我哋第一樣要知道嘅嘢啦。咁咧，除咗呢樣之外，有好多嘢需要知嘅。咁例如我哋要畫一個 quadratic graph，我哋知道一啲關於 quadratic graph 嘅 properties，有啲咩 features 咁樣好 for example 咧，我哋知道一個 quadratic graph 嘅 y-intercept 係點啊？係乜嘢啊？咁樣 y-intercept 咧就真係個 graph 同個 y-axis 嘅 intersection。OK， 第一樣嘢要知啦。好 x-intercept 我哋都要知。x-intercept 就係個 graph 同個 x-axis 呢個嘅 intersections 係乜嘢啊？OK， 咁可能有兩個，如果 x-intercept 可能有兩個或者一個或者冇都可以，都會嘅。呢個我哋遲啲會再講嘅。OK， 同埋佢嗰個vertex h, k 咧就係佢個 vertex 嘅 coordinates。呢個咧喺呢個 case 咧，呢個係 minimum 嚟嘅。OK， 好嗱，一樣嘢要知，兩樣嘢要知，三樣嘢要知，四樣嘢，第四樣嘢就係佢嗰個 axis of symmetry。OK， 好，咁因為呢條直線咧係篤住 x 等於 h 嘅，咁所以咧佢個 axis of symmetry 嘅 equation 就係 x 等於 h。OK， 1、2、3、4樣嘢。OK， 好嗱，苦瓜乾嘅時候咧，其實都係差唔多嘅啫。我哋要知道y-intercept 啦 ，x-intercept 啦，個 vertex 嘅 coordinates 啦。好，呢個 case 咧佢係一個 maximum point 嚟嘅，最大。然後係個 axis of symmetry，equation of axis of symmetry。好，四樣嘢。
記住四樣嘢啊，y-intercept、x-intercept、maximum、minimum 同埋嗰個 axis of symmetry 啊。咁咧，如果我哋想從一條 formula 一個 expression 就知道晒呢四個樣嘢嘅關係咧，四樣嘢嘅特性咧，我哋可以做一樣嘢，就係將佢做 completing square，將呢個 function 做 completing the square 啊。如果做 completing the square 咧，我哋可以由呢個 ax square 加 bx 加 c， 我哋用 by completing the square 咧就可以將佢寫成呢個 form。呢個之前呢篇見過噶啦，就係我哋如果用 completing the square 咧，將呢個 expression 轉 form，轉個樣去變成呢個 form。by 呢個 form 咧，我哋可以知道佢嗰個 shape quadratic graph 嘅 shape 同埋啲features 係乜嘢啊？例如咧，知道啲咩咧？好 ，from 呢個 A 係正數嘅，我哋可以知道佢係一個小小口。A 係負數嘅，我哋可以知道個 shape 就係一個苦瓜乾。然之後 K 即係 H 同 K 係佢嗰個 coordinate of the vertex。OK，咁即係話咧，就係佢 minimum 嘅 coordinate 或者 maximum 嘅 coordinates。我哋轉咗呢個 form 咧，我就即刻可以睇到 maximum 或者 minimum 或者 maximum 嘅 coordinate 係乜嘢啦。好，然後 y-intercept 同 x-intercept 點咧？如果係 y-intercept 嘅話咧，睇個 c 個 value of c 就可以知道佢個 y-intercept 係咩啊？因為咧嗱喺 y-intercept x 係等於零嘅嘛，你將x 代等於零落去個 function 嗰度，咪就得個 c 咯。咁所以咧 ax square 加 bx 加 c 個 c 就係嗰個 y-intercept 嘅 value。如果係 x-intercept 又點咧 ？x-intercept 呢個咧就要煩少少啦。solve ax square 加 bx 加 c 等於零。個 solution 咧就係個 x-intercept 啦。OK， 好，仲有啦，axis of symmetry 咧點揾咧？嗱，如果你知道h 係乜嘢咧 ，x 對 h 就係個 axis equation of axis of symmetry。如果你唔知咩 h，即係唔知 h 嘅 value 係乜嘢啦，你知道 a 同 b 嘅 value 咧，有條 formula，formula book 咧嗰度個 data book 咧冇嘅，但係如果你記到嘅咁你計數會揾呢個 axis of symmetry 快少少，就係負 b over 2a OK， 即係話你知道 A 嘅 value 係乜嘢 ，B 嘅 value 係乜嘢，咁好，你代翻負 b over 2a，
x 等於負 p over 2a，你就即刻揾到個equation of axis of symmetry 嘅啦。OK， 好，咁呢啲就係 theory 啦。咁應用咧就要點樣去用呢扎嘢咧？就要玩下 example 啦。我明嘅，齋聽 theory 係悶嘅。數係要做噶嘛。好，做兩個 example 啦。Example 1。好，咁咧 example 1就要 sketch 呢個 quadratic function 嘅 graph，同埋揾 coordinates of its turning point。turning point 你唔知係咩嘅，就係嗰啲maximum or minimum point，即係呢啲係 maximum 啦，呢啲係 minimum。OK， 好，咁點 sketch 咧？首先畫個 Cartesian coordinate 先，畫個 x-axis、y-axis 出嚟先。好，首先第一樣嘢睇一個 a 係咩 value？呢度係 x square 減 5x 加4。x square 即係一 x square，個 a 咧係一係大過0，即係正數。正數咧就係少少口啦。OK， 然之後咧呢個第一樣嘢要睇啦。第二樣嘢睇呢個 c， 就呢個 ax square 加 bx 加 c。咁呢度咧個 c 咧係4，咁即係話咧個 y-intercept 咧就係個 coordinate 就係 0,4。OK， 呢度第二樣嘢。好，第三樣嘢x-intercept 咧就要好 solve 咗x square 減 5x 加4等於0先。咁factorize quadratic 就之前啲片講過啦。咁好快脆咁再做啦。咁咧 x 係等於1，or x 等於4。好，呢個咧就係嗰個，呢兩個就係個 x-intercept。咁我哋有咗呢三樣嘢，可以初步咁畫咗個 graph 噶啦，可以 sketch 咗個 graph 噶啦。好，嗱 x-intercept 就大概係1、4啦，1同4啦，跟住 y-intercept 就4啦，呢度。咁同埋佢係少少口嘅，咁咧我哋就畫一個少少口，連晒啲 x、y-intercept 去。好，OK， 好，咁我 sketch 咗個 graph 啦，但係我哋未揾過 coordinates of the turning point 喎。呢個 case 係少少口，係個 turning point 啫。呢個係 minimum point， 我哋揾埋佢個 coordinates。咁咧，我哋呢個咧有兩個方法做嘅。第一個方法 completing the square， 三個方法，正確嚟講三個方法。
第一個方法咧麻煩啲嘅，completing the square。好嗱，好快咁做個 completing the square 啊。好，咁呢個咧就係 in the form a 跟住乘括弧 x 減 h bracket square，然後加 k。咁咧 h 就係5/2，k 咧就係9/4。OK，咁我哋即刻知道咧，佢個 coordinates of the turning point 咧就係5/2，負9/4。呢個第四個 point。OK，所以我呢度寫 method one 啦。咁 method two 係乜嘢咧？method two 咧，嗱呢個係嗰個 axis of symmetry 啊嘛。首先 axis of symmetry 我哋知道，x 係等於負 b/a。咁 b 咧就係-5，a 就係1。好，負 b/a 咧就係咁樣。好，我哋就知道啊，佢嗰個 x coordinate of the turning point 就係5/2。咁 y coordinate 係咩？代翻落去 x square 減 5x 加4，就揾埋個 y 噶啦。OK，咁我哋by method two 可以知道佢嗰個 coordinate of the turning point 係乜嘢。哦，第三個方法係乜嘢咧？嗱，呢個咧其實我偷咗步嘅，但係我有個可能有人識，但係我而家順便講埋啦，就係 differentiation。好，因為佢係 maximum minimum point 咧，我哋 differentiate 咗之後咧，嗰個 point 咧係對零嘅，係啲 maximum minimum point 對零嘅。OK，然後我哋調一調佢，我即刻揾到 x 係5/2，然後 y 係乜嘢咧？代翻落去 x square 加 5x 加4，就即刻揾到個 y coordinate of the turning point 嘅啦。OK，三個方法 completing the square，代呢個x 等於負 b/2a 呢個 formula 啦，同埋 differentiation 啊，三個方法揾佢嗰個coordinates of turning point。OK，好，如果 OK 嘅話，就做多個 example 咧，就完咗呢條片係啦。Example two。好，example two 就 sketch 另一個 quadratic graph。好，4x 減 2x square 減3，我哋要揾埋個 coordinates of turning point and line of symmetry。line of symmetry 即係個 axis of symmetry。OK，好，首先我哋 sketch 咗個 graph 先。嗱，我見到咁樣咧，
我會嘗試將佢調一調，寫做 ax square 加 bx 加 c 呢個 form 啊。咁我哋將嗰個 x square 個 term 行先，咁樣寫咗-2x square 加 4x 減3。第一樣要睇嘅個 x square 個 coefficient，即係A 咧係-2細過0，咁所以咧係苦瓜乾樣嚟嘅。OK， 然之後第二樣嘢個 y-intercept， 我哋睇下 C 啦，因為阿 C 係等於-3，咁所以咧佢個 y-intercept 就係0, -3。好 x-intercept 啦，我哋要 solve 呢個嘢等於0。solve 2x square 加 4x 減3等於0。好，呢個咧 factorize 唔到噶啦，用 quadratic formula。好，時間嘅關係咧，就我做快啲啊。OK。如果你嘗試用 quadratic formula solve 咧，嗱，咁我寫出嚟啊。好，4 square 減4乘-2乘-3。嗱，如果你篤機，你會發覺咧，呢扎嘢咧係細過0嘅，細過0咧，嗱，詳細我會喺下一條片講嘅，但係我而家就同你講緊先。square root 裏邊嗰隻嘢，如果細過0嘅話咧，係我哋 solve 唔到，即係話呢個 solution 係即係呢個 quadratic equation 係 no real root 嘅。OK， 咁即係話咧 no real root 嘅話，即係話係 no x intercept。OK， 好，我哋有咗3樣嘢啊，我哋就可以咧好快咁 sketch 個 quadratic graph 出嚟先。佢係苦瓜乾啦，同埋佢y-intercept 就係-3啦。佢苦瓜乾，但係佢又冇 x-intercept 喎，咁樣就應該係咁樣嘅。OK， 好，我哋要揾埋個 coordinate of the turning points。咁有 method 1 completing the square，method 2代 x 等於-b over 2a， 同埋 method 3 differentiation。嗱，總之 method 3 differentiation 而家咧 support 你應該係唔識 differentiation 嘅，咁所以呢個我唔做住，呢個係遲啲先再去 demonstrate。然後咧method 2 -b over 2a， 咁你知道咩係 b， 知道咩係 a， 咁你代翻落去揾到個 x-axis， 然後將個 x 個 value 代翻落去呢度，仲有揾埋個 y value 噶啦。咁我用翻最傳統嘅 method 1 completing the square 先。好，咁咧呢個咧就係 in the form of 咁樣。好 ，h 就係1， k 就係-1，咁就話呢個位咧
個 coordinates of the turning point 就係 x, -1，即係 1, -1。然後咧個 axis of symmetry or line of symmetry 咧就係 x equal to 1。OK，呢個同呢個好嗱，所以總括嚟講咧，我哋知道佢嘅如果我哋sketch 一個 quadratic graph 咧，我哋要知道 A 係 positive or negative 啦。咁我哋證明即係 from 呢樣嘢，我哋要可以知道佢係少少口定苦瓜乾啦。跟住 y-intercept 就睇個 C 啦，x-intercept solve 咗條quadratic equation 啦。然後coordinates of the turning point 就係睇就係第一 completing the square 轉做呢個 form 啦。第二代 x 等於負 b over 2a。第三 differentiation， 三個 method 啊。好，咁就 OK 嘅話咧，就歡下一條片啦。有冇問題嘅就留言話俾我知，感謝。